Hé gorór mazé rari maiyafua uggúa, fura maiyafua uggúa asé dé zua. Íba bóle dorozar mazé, tarár mazé uggúa abiya tazer uggúa asé, tará maa zí duní zon dorozar mazé. Maaré ziyé dóri, ziyóre maaye dóri, tará duní zon bilad gorí gorí hane. Háfez Abul Barkat rahmatullah alai, ar ze gorór mazé roiyé, Maldib decór mazé, ze gorór mazé sára báiye, e gorór mazé zodi ocánti mare de, tóile bátun cinta lager. Buri zai aró fusár loddo, dadi, one engori kiyólla hanor? Onottún ki musibot óiye de añáre hoó foribó. Ó bái, toré hoitám niya, toré hoilé de honó ekkán faida no óibo. Ar mottún hoilé toré honó guná riya nai, tóile fún. Hóde añárar decór mazé bosóre ekbar waz biri faidenor sói adde fúnoiya bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Subscribe no goríle subscribe gorí rakó, eçé goródde deikkó niya, lal lal mazé sim maille subscribe gorí rakó. Yar age goijjé dile onoráre tehe dilor sáte cúkuriya. Endilla boro boro alem ókkolor waz nosihot fúnibálla mone hoódde óile añárar fúañti juaini táko, video last só. Decór bar kule ekkán building bainné, doriya salor building or mazé háde no zai. Juwan maiyafua uggúa cúna zane dinai, atai tara zodi building ot degó de óile, añárar decór mazé dhol no aiyé. Maiyafua kintu binna mora no fore, maiyafuar córom zaga taga fari zagói. Hér uggúa zoikká aiyé, zoikká aiyé maiyafuare zera gorí aró mari dila. Hóde maiyafuain bettór mazé kúciye zaito no sá. Añárar decór president ziba asé báiye, añárar decór mazé lottery mari aró zanna maiye tattú añára zo foriya. Hóde aziya lottery mazé maikké ere moddé gor nambar uçí giyé goi. E duniyar mazé mottú zere bái babare diye nai. E zere báre dudor táki baffa duniyattú no furai giyé goi. Mottú hone morot fuain nai. Subscribe goró, duniyar mazé cánti ocanti bole sundor zere bá. Endilla kimoti aziya zere bá bar motor gori bai hoiche gai. E zere báre mottú dali dibela bole tolla zere bá la sektor te hana mot diya. Aró to bái, Háfez Abul Barkat rahmatullah alaihi ziba Arobottún zadde doriyar mazé baci buri aró Maldib hóde decór mazé óiye goi zuwa, Háfez Abul Barkatore maiyafuaye kule gótona buzai. Háfez Abul Barkat rahmatullah alaihi maiyafuare hoódde, ó maiyafua, tottú ocánti ówa no foribó. Aziya tor zagar mazé añí zaiyum, tui góror mazé tát. Ó bazi, tui keéngori zaibi, tor góror mazé fulicor aiti eriye. Maiyafualla recomor bekkún loi ainné, cúna candi bekkún loi ainné. Ehón de mottú báttun hámaka zaa foribó, raito andár ói giyé goi, mottú zere bá bair ói zaa foribó. Tóile ó dadi tui zo. Sai baade fulicottún hoóñs goillé goi, cúna candi bekkún loi goi. Háfez Abul Barkat rahmatullah alaihi maiyafuaye zettór mazé cúna candi hoóñs ani diye, ibá maiyafuar sokol dóri aró hoóñs bekkún fini aró golar mazé cúna candi di, nizor hoóror bútore ekkán kiris ekkán luwai loi. Hayan daijja fulicor age age Háfez Abul Barkat rahmatullah alaihi fulicor bá tella gorí fisottún añçi añçi aró ó se building or mazé loi zai aró maiyafuain golai dito, building or mazé golai di goi. Building or eçé ottún doroza tala mari di félaiye. Doriyar hé saidottún doroza kúli diye, ute bole goli mare ban, ite bole rati aijja hás loi aiyé. Fulicor sastar gor mazé tete giyé goi. Hozrot Háfez Abul Barkat rahmatullah alaihi tone tonha kuthá iyanor bútore, tone tonha kuthár bútore goli mottor ede nomaz dua fori aró. Kuran Corifor telawot cúru goitte goitte, forai giyé de ottór mazé bóle sura Yasinor telawot cúru óiye. Telawottún sura Yasinor telawot cúru óiye. Óra ottún nisfora diya, bodda ekkán hábaiya jaház. Ze jaházor mazé misti patti bóle zimik zimik gorér. Lait di aró jaház bóle bilding yíanottú zuwaiyíra. Íte nalóiya ídduwa zena goríballa, bodmasi goríballa. Ettór mazé Háfez Abul Borkat rahmatullah alai. Ettór mazé sura Yasinor telawot cúru goijjé. Tarfore fista za cúru. Ettór mazé sura Yasin ettór fore foóñiccé goi. Jaház bóle hemmikká gola cúru. Háfez Abul Borkat rahmatullah alai jaházor uore sairé, jaház bóle hemmikká goillé goi. Kuranor borkote jaházottún muúmikká aibálla himmot no, bekkún ítattún muúmikká aibálla himmot. Ahér din no giyé goi, etminanor sáte rait fura giyé goi. Ela din na fulic ókkole kofon tofon loi aró kafer dec bóle. Kofon tofon loi aró ela ó guri ziyóre tara felaibálla, eçe gidiri zuwa, murda nelaibálla. Taátte hoicca bua uggwá maiyafuaindor hañsí, tar mazé cúna tuna binna, obab. Subscribe goró, waz beri faidé nire. Endilla kimoti waz ó gaira muúmikká yó lot faito mone hoó de óile, incállah beri. Ratiya maiyafua di buli, taátte binna morotfua. Fulic ókkole fusár lor, háliya ratiya añára tore ainní de niki? Buañti hoó de more ainno de, tui hoçiyar? Mui hoó de Arobor. Ze zagar mazé Allar zate pake Kuranore nazil goijjé, zomin yíanor mui Mokka Corifor. Toi tui kiyá eçe? Hoó de mui ekmatro tejarotor jaház loi zobot eçe, jaház dubi aró manúic bekkún mori giyé goi, mui basi fori Maldip óde tuáñrar decór mazé foóñiccóm. Ze dór fulicer fore tuáñra aijja lotorir mazé aniya aníballa toiyar goijjó. Maiyafuare jaház mazé mui ai foóñiccóm bái. Kule karguzari ratiyar bekkún di félaiye, ibare loi zai aró e decor presidentor ofisot loi zai foóñsai. Ó bái, presidentottún kúci no laibo ze? Fottí bosór uggwá uggwá maiyafua di féla foille, maa bafottú hondilla ocánti laibo ze nizor cúddor der fuare. Zena goittó nizor der fuare, neka sára gairot mon morotfuainde ar zonore dibo na ze? No kiyá mator onora? To onora dohódde nizor der fuaindore ar zonore zena goríballa? Mata foribo. Onora dohódde nizor der fuain ar zonore zena goríballa? Cíyangor fuaindore zena goittó nizor cúndor cúndor der fuain furot tuli no dor? Onora faijje no dor niki? Hon córiyote hoiye, héndilla gorí der fuare sobor goráiballa, nizor der fuare baf táa foribo, kabu gorí fariballa, bái táa foribo, izzot basai fariballa, noóile cúndor mou táa foribo, muharramat táa foribo. Aziya der fuain hodunore, ó begairot musolman ókkol, cíyangor fuaindore keéngorí dor? Raitor bole zettór mazé taime aizagói, morotfuaindor zagat morotfuain, maiyafuaindor zagat maiyafuain, tará bole lami hátiyar loi ai. Entur zein maiyafuain zik zik basa basa zinore uore tuli aró botta ainanot foóñsanan kena goi. Tere zai bade tairanor dalal ókkole, bodmas ókkolore besi besi aró tiya hásil gorí. Yá tok onora leila gorí faribá, añára farar mazé duwá tinnúa fuain cóhid ói giyé goi, zulum bordac gorí no fari, gaar uzu giyé de, haçi aró cóhid. Añár attiyor bútottu ekzon asé. Goto aliyar rediyo fúinno de manúic táibo, 350 foijjonto basindar loi aró Rohingya maiyafuain morotfuain Cítarantu bot loraiyé. Asóle bóle buçar mazé zena gorér cíyangor fuainde, tái ekzonor dalal ekzon. Zena gorér de Bangladecór hodún manúic ókkole bordac gorí no fari, tarár gaar uzu giyé. Cítara itarare guli fáyar gorí mari félaiye. Maiyafuaindóre loi loi tará zena gorér. Basi basi, begairot musolman, añára bóle cántit aiccí. Zer fua biyaile, biyaito mon no goille, biyai biya. Zer fuare beça dibálla toufik no táile góror mazé, uaicca mari kiyá no dilo, ó begairot insan, tor zer fuare, cíyangor fuare, kaferor keéngorí zena goittó diyo. Aziya musolmane tuwalotte, Agor hátaror mazé zai aró musolli ókkol de tikka matát dóre. Duniya guzorer, cér ókkol guzorer, tuáñra Malaysia no zaiyó. Tuáñra zer fuain ókkol buçot no diyó, zer fuain niki tuáñttú beça maigil de, zer fuare kiyólla buçot tuli diyó de. Ahéri tará Bangladecót zettó mobail accíl, tará Bangladecór hókumotoré zanaiyé, zanaiyé mattor nebi bair gorí aró jahaz yián dóriyaré ehón. Subscribe goró, waz bidi faidé. No fúno niki zano? Endilla kimoti alem ulama, fúni baade nizor besi aindóre, nizor bibi aindóre, onora kengori zana goitte dibar, Allahu Akbar, ar to gairote hún foijjonto, gar céc foijjonto ói zar goi. ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة. Allar zate pake tin kisím maincór uore jonnot háram goijjé. Agor hátar mazé musolli boni roima hátor belaye tiya dibo, háibolla sair óiye de. Agor hátar mazé musolli boni namaz foredde. Allar nobiye formadde tin kisím maincólla Allah jonnot háram gorí diye. Ho kisím maincólla de? Tin kisím maincólla. Ere bútore ek lombor, nizor ma bafor naformanolla. Dui lombor mazé córabor adi boni giyói córabilla. Tin lombor mazé nizor zer fuattú bibiye ar tolloi zena goredde zani baade yó bordac gorí giri talla. Añára bordac gorí ki no gorí ze? Tiya háibolla, hádiya háibolla zamaittú zer fuare 20 lak tiya diya foredde duwa saman, in diya no foribólla zena gorai gorai zer fuare Malaysia foóñsede fuañti tuñí gila niki tuáñr baf gil niki tuáñr fua gil? Hotá buzó no táile za bái. Hok hotá hoilé maincóttu ehón dilor mazé ocánti aiyé. Moloi ólore ador lage, íbar mon cá mutabek hotá hoi. Bisar maniyó, naijjol gas añáre tula fora fori. Bisar óiye de kiyólla? No buzón, naijjol gasolla. Ela ore dehá de, "Huzur, añára beci moloi mani de manúc." Thík asé, ore naijjol gas to añáre kule fora fán goriba di. Añára moloi mani di, nizor mon cá mutabek hári de, moloire ehón añára cíyoni fúzaire fakit banai. Tin talak te jaiz dibálla moloi tuwai. Góror mazé fosa gola hábaibolla moloi tuwai. Noóile moloiye córiyotor rasta diye dahái dile ekkána no mani. Háram hoitté nizor zer fuare Malaysia beça dótte gurar mazé tuli beça dónnan jaiz. Cíyangor fuaindóre zena goríbolla zer fuare gurot tuli diyó de yián háram hoitté honó aleme fotuwa di no fare. Faribó né de fotuwa di aró? Allar nobiye héngori zer fuaine horot di nigile, añára Rohingya ídde endilla gorí, Allah buzíballa toufik dan goró, hotá uánottú aiccí de beci, goto háliya feçor mazé bát no zai. Cúndor cúndor maiyafuain, thík thík maiyafuain, fordar bútoror maiyafuain, ek maiyafuaye nizor affúa fuañijja maiyafuaré telifón goré, "Tobóir keén asó?" Kitáin ati ati 400 beça óiye. Beça hou óiye bóle de? 400 foijjonto óiye beça óiye. Eçé tui aibálla nam dóro falla. Mui 400 matát 4100 ma mori bátot foóñiccó. Óbai, tiáñra iín miçá no háibo de yián, onora biccác gome. Hoó na? Bilaiye undur no háibo hoilé biccác goríba né? Kamarar bútore neká sára zamai, fúana masór dular mazé bilai, fúana masór dular mazé bilai erile, bilaiye fúana mas no háibo. Kamarar bútore neká sára zamai dile, zamaiye tuáñr fuare zena no goríbo. Goríbo no bái. E guror mazé besára sai gorot, maiyafuattú táibolla e zaga no táile, guzoríbolla bái endóre mouka no táile, hé maiyafuare kafer zati zina añárar maa boin endóre zena gorí gorí aró aziya cóm gorí diye, gáti gáti bora tuli zena gorí, hé koume añárar maa boin laf gorí zena no goríbo de asé né de? Onorattú, ítara nikka onora cúddor bái óiye goi. Honikor nam muúntu fína no ódde. Honikor hotá asór ódde no ódde, Allah buzíballa toufik dan goró. Hodúne more, koumore basaibálla, ar hodúne duñredde koumore dubáibálla. Tor feçore dawali gorí ar tor feç tolor uçar zer fuare zena gorá do. Allah buzíballa toufik dan gorouk. Añára moloi olottún hotá hoibár hók asé hísabe hoó foredde zuwa. Daktor asé, daktore operecon goríle, onekke daktor loi biccá de asé né de feçor biyaram sáf goríballa. No buzé wa? Asé né bái? Elaiyó moloi ol maincór ruhani biyaramore operecon gorí ar sáf goróinna moloir hotá loi biccá ói no faribá. Zodi moloiye córiyotor mosala boyan goille, Guccá óile imanor hótara. Allah buzíballa toufik dan gorouk. Maldibor musolman ókkolottún, Maldibor manúic ókkolottún, nizor nizor atiya taber báiyottún basi basi aró e soitto rator maze diballa mone gottún mone no hoór. Háfez Abul Borkat rahmatullah alaih gótona fúni aró teissiya bekkún kúci ói giyói. Kintu tebidane Háfez Abul Borkat rahmatullah alaih cóorót der, ó Háfez Abul Borkat, tui ze dórmor uore asós, añárar dórmo yián bekkúne kobul goríballa toiyar así. Kintu ekkán córot asé, aiyédde bosór raiti aile ódore tottún zaga yián gaga dóre tor hañsa foribo. Ódode saini ba cómottor Háfez Abul Borkat rahmatullah alaih, ódode maiyafuaindóre fucák fini dettar maze, kamare hibab zai aró dettar maze basi aibáiye, fule Maldib ola buli Islam kobul goijje, foro alhamdulillah. Ói kiyór borkote? Kuranor borkote. Kuran ibá beci kimoti Kuran. Ze Kuran Allah zate pake kiyamot foijjonto solibo buli Rosul wada. Yar agor kitab ókkolore Tourat, Injil, Zobur, Furkan nazil óibar agottún Tourat, Injil, Zoburore itarar ummot ókkole mosola ókkol bodoli sodoli yián tarattún mone monca mutabek háitte yián raikkíl, yar gán bodoli bilai. Allar nobir loi Allah wada gorer, añí Kuran ibáre nazil goijjí, Kuran ibáre hefazotor zimma añí Allah. Ó bái, 1400 bosóror óre óiye Allar nobi duniyattú giyé goi de, Kuran ibár honó uggwá lofzo, honó uggwá aleme golti óiye óiye ar bodoli faijjé asé né bái? No fare. Allah hafez ókkolore Kuran zodi duniyattún azi giloi, duniyar kafer ókkole zodi Kuranore furai di félaiye, ó bái, cóore Ondolusor maze Imam Abu Hanifar 6 mail kutubkána furai di dille. Kuranore bóle tola gorí aró Angeres ókkole furai dille, 65 bosór laiggé bóle Kuran foijjé. Ho bosór ó bái? 65 bosór. 65 bosór laiggé de tún Kuran furai diba de. Kuran honó duniyattún abar bilai faijjé né bái? No kiyamot ó bái. Ó bái, Erakor doijjare bóle Tatari koum ókkole zettór maze musolmanor uore ziti faijjé. Doriyaye Furator eballa galeban Kuranor do kitab dhali diyaró bóle rasta bainné. Kuno doriyar faní bekkún bóle cíyai boni gilgói. Ere ottún tara gari solai faijjil, gura solai faijjil, gari solai faijjil. Ó bái, Kuranore aziya doriyar maze dhali bade óno Kuran furai faijjé né? Kuran furai diba ere, Kuran yad asé de hafez kono furai faribo né? Etolla fottí ekzonore Allar zate pake nizor góror maze uggwá uggwá fua hafez ottú Kuran alem banaibálla beggúnore toufik dan gorouk. Ela añárar decor maze modorasar maze zibá leng asé, íba modorasat dibo. Zibá adá matá diyula mikká asé fua, íba modorasat dibo, hafez banaibo kiyá, mai kúci óile hoók, zibá dik mikká asé, íba iskulot dibo. Añárar koum ókkol maze. Óduwa Allar name lota fata, yar age óde na segar name bokkorata óilde zuwa, elayo Allar rastat dibo de bafura wa. Ó, tara gair koum ókkolor rastat dibo de gombo. Allar zate pake góror basawa basaware dinolla beggúnore kurban diballa toufik dan gorouk. Ó bái, ehón ocántir dour soler añárar uore. Yattu aró ocánti bóle Allar zate pake duniyar honó koumore no de, honó insanore Allah duniya banaiye na tar Rohingya zatire ze zulum goijje, e hókumote duniyar honó koumore endilla zulum no gore. Kuno zamanar medda maze leki bilaiye duniyar maze zulum hatte koum Rohingya buli hoi. Ó bái, zulum háir ki no háijje? Zulum háir ki añárar zominor maze, añárar zulum honor notija ki? Ó bái, eçé añára hodún ham goijjí de, somaj bainni, ar hodún fuk fara, fosin fara, doin fara, mazor fara, folana moholla, dosana moholla, folanar gucci, dosanar gucci hodún hoi, añára ki bainni fak fak hodún sis banai. Allah zominor maze banai diye de siniballa, ehón añára gorí de fak bondi ói gel. E mohóllat waz dile o mohóllar manúic no aiyé. E mohóllat mela goille o mohóllar manúic no aiyé. Añárar bútore fák soler ki no soler? Añárar nattefakir zoriya gair koum ókkole faida uthai fare ki no fare re bái? Yar agottún añára ettefak óilam, maze maze uggwá zulum hái baade añárar dorottún gair koum ókkol firi zor goijje ki no gore? Ehón abar zulum ibá foóñse goi. Zulum ibáttún zodi basito mone hoile, nizor bibi aindore zodi izzot sóito mone hoile, zer fuare zodi izzot sóito mone hoile, Allar zate pake Kuranor maze formar, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Ó musolmanor jamaat, tuáñra bekkúne dinor rosire mozbutir sáte dóro. Tuáñra zominor maze ekela ekela no táikko, zominor maze fira fira no táikko. Ó bái, onora ela bairar thaim aigiyé goi, onorar héçe mura asé. Murar gola sira ókkolottún dol ókkol basi aiyé. Héçe zai aró saiyó sai, dolor fuañti fiñárar dol ókkol aiyé, ettottor fiñárar dol ókkol. Zominor maze fiñárattú aró komzur moholuk asé no bái? Tenge doli dile gañ uthai beccor maze fiñára mori zagói. Fiñára zettór maze komzur, e fiñárattún dolor maze hañsuri balla, dolottún basi balla, fiñárattún oi cókti nai, zettór maze bol nai. Gori gori bol sára fiñárattún zettór maze buna bani aró, bekkúne ek zai ói giyé goi, dole basai aró fiñárare mari félai no fare. Bekkúnore ek kuwate ek zagar maze dolottún fóñsai diya foijjé. Elaiyó añára Rohingya zati, e zomin iyanor maze, Bormar zomin iyanor maze, añára Rohingya zati así de 13 lak, Rakhine State-or maze ho lak así de bái? Ehón 13 lak, decor maze 15 lak óiye. Oinno koum asé de, zomin iyanor maze 6 kuthi foijjonto. Tóile ó bái, 6 kuthi koume 15 lak koumore hábilaito saile añárar mesal kiyór óiyo bái, fiñárar dóre óiye ki no? Óiye no zabe? Tamam Borma mulluk guraiye zodi Rohingyare furaibálla saá óile, ó bái, añárar mesal fiñárar dóilla, ehón zibá uggwá tará saik gore, Funzai ainné de bóle ze saik ór, fúon gorí aiccé de, sur gorí aiccé de, Bangali ókkolor tará. Sur gorí aile manúic ibá nizor zominor girós boni no fare, nizor bibir girós boni no fare, zer fuar girós boni no fare, nizor zagar, nizor góror girós boni no fare. Tóile ó bái, añárattú ere fúoni asé né? Óna. Tamam decót kati aiyé sáte Rohingya zomin iyanor no táke, añára fiñárar dóilla ói giyé. Tóile ó bái, ehón añárattú keén gora foribó? Fiñárar dóilla buna bani táa no foribó. Añára zodi añára buna bani no táikkum bóli hoi, zodi añára sira sira gorí tákte óile, e dec iyanor zulumor dole añárare basai loi de aró zulumor maze foóñsai no dibo né? Dibo né ó bái? Etolla Allar zate pake gair koumor zulumottún basi faribálla ekká rasta dahái der. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Ó mor bonda ókkol, tuáñra zominor maze bekkún ettefak ói zagói, bekkún ek ói zagói, fiñárar dóilla buna bainno ói zagói. Ettór maze tuáñra zodi fiñárar dóilla buna bainno óile, tuáñra zominor maze honókiyé kessú gorí no faribó. Maze maze buna bainno óile añára kessú gorí faijjé no bái. Ehón fitna añára buna sira sira óiye ki no? Allah Kuranor maze formar, ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. Ó mor bonda ókkol, tuáñra Mokkar ó maiyafua dóilla no óiyo, ze maiyafuaye sara din bór futa haçi aró sara gair maze futa bani aró mogori ottór maze futa buni siyam niyat gorí. Tuáñra yó ettefak óiba de, ammá ettefak gore báñgi no félaiyo, zendilla maiyafuaye din bór futa haçi mogori ottór maze futa lorari siyam niyat gorí dila báñgi. Ó bái, añára báñgi félaiyi ki no félaiyi? Ehón zora zora ói giyé. Jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame hadisot formar, يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. Duniyar tamam koum ókkole, duniyar Yahud, Nasara, mucrik, Buddhist zetará asé, ítara bekkún mili aró bóle, Tará bóle ekzone ekzone dawot dibo. Endilla manúic ókkole hána háballa boro uzu dawot de. Duniyar kafer ókkole ekzone ekzone dawot dibo, musolman ókkol zominottún fura felaibálla. Añárar bóle mal doulot lutmar goríballa. Añárar zar fuaindor, añárar bibi aindor izzot dóngco goríballa, añárar maa boinore nazayez gunar mazé mubtala goríballa. Duniyar kafer ókkole ekzone ekzone dawot dibo. Jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formar, "Kama tada'al akilatu ila qas'atiha." Zendilla hánar melar bortonor uzu piyalar torof dawot de. Duniyar kafer ókkole ekzone ekzone engori dawot dibo. Ó bái, ki lai dóngor? Mal bóle borat goríballa, honókkar mok faijjare tará no raha zai. Ki lai dóngor? Gudda óttu mok faijja asé de zuwa. Ítara mondur zedún mok fara ókkol asé, bekkúnore dahái aró mal ókkol borat gorí gorí dibe, zer boin ókkol borat gorí gorí dibe. Ei kina hoda zaba, borat gorí. Óbe, añára to borat gorí Allah. Zulumor din forai dibo Allah, no foran ta. Tamam duniyar musolman ókkole Rohingyare zulum goijjil de. Junor fottí bosór, Junor 10 tarik aile mottor Rohingyar bóle zulumor din manaibo. Ho tarik aile ó bái? 10 tarik aile. Japanore Amerikai uggwá nuclear maijje, nuclear hoile zohorila hatiyar. Japanor bóle ekkán cóoror maze ehón aijjó fuain óile lula fuain. Gasór fata nái, héçe háil gas nái. Óbe nuclear mari aró gura toón ekkán ekkuare meçir maze dóra dille, hoçé ó bái? Japanot. Japanor maze bóle din ibá aile mottor. Tará Japanor maze uggwá bel mata, bel ibár awaz bóle kule decór maze fúna za. Fúna zaile mottor ze ziyán asé yían maze tíai zagói, boirattu tíai zagói. Tíai baade 2-3 minit, 5 minit foijjonto ó tarár uore zulum goijjil de zuwa Amerikaye, zulum yíanor ki mana ó bái? Din mana. Ela yó añárar murobbi ókkole báfi aró fottí bosór Junor 10 tarikor maze añárare ottacari goijjé de, maa boinore izzot dóngco goijjil de, añárare gura gura fuain ókkolore fáñci dil de, añárar alemore loi zai kotol goijjil de, añárar mal doulot ókkol dóngco goijjil de, añárar gór ókkol furai dil de. Aikká Bortiyar maze 35 cán fara saf gorí furai di, bekkúnore tambur giros banai de. Din yían aile mottor fottí bosór 6 mas Junor 10 tarik aile mottor musolman ókkolottún, Rohingya ókkolottún din yíanor hámaka zonom din mana no foribo né? Monot táka foribo no foribo bái? شیر کی اولاد ہو کر گیدڑوں کی زندگی، زندہ رہنے سے مرنا بہتر اس طرح کی زندگی۔ Aijja bafor fuain baade zominor maze añárattún cóor zibon hára gorer. Endilla zibon goron ottor nizor janor tomar Allar rastar maze kurban goron nan beci behétor óibo niya. Ó bái, nizor janor to mal, nizor janor Allar rastar maze kurbani goribar thaim ai foóñsi zai. Hotá buzí faron no faron? Bái o muhtaram buzurg dustó, añárattún tamam Borma muluk añára zulum goitto zate de maze añárattún de basi to mone hoto re. Bái o muhtaram buzurg dustó, añárattún bekkúnottún ek dola boni zo foribo ya. Hozrot Sulaiman aláihis salatu wassalam ek motto jihadottún aiyér de thaimor maze ziyarot ekkán bóle wadir dagottún Hozrote Sulaiman aláihis salam bodda fiyarar deci, fiyarar deci riziya. Bodda ekkán fiyarar moidan. Hozrote Sulaiman aláihis salatu wassalam hánor maze boitte fiyara niye fiyara ókkol hoódde. Tamam fiyara ókkolor sordar bóle uggwá fiyara ni, e fiyara ni, fiyara hoódde, ó fiyara ókkol, ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. Allah Kuranor maze Hozrot Sulaiman aiyér de ottór maze fiyara ni dhak maijjil de, ó fiyara ókkol, zar zar gátor maze tebe golo goi. Hozrote Sulaiman aláihis salatu wassalame tuáñrare ot no fai aró atikka tenge dholi mari félaibo hoil de. E fiyaranir awaz fúni aró kule bóle fiyara bekkún bóle gátor maze goillil hoiya. Allah Kuranor maze totmaiyar boyan gorí hoódde, ó musolman ókkol, aijja uggwá fiyaranir hotá dóri aró kule fiyaratún jan basaibolla gatot dóri raikké dóre, aijja tuáñra nizor lidar hotá mani aró, nizor soddaror murobbir, farar netar hotá mani aró, nizor jan basaibolla bekkún hári kiyá no faro? Nizor jan basaibolla háitta hári tomar mottú óile, nizor maa boinor izzot basai tomar mottú óile. Allah Kuranor maze formaiyé, "واعتصموا بحبل الله جميعا." Bekkúnottún Allar dinor rosire bekkúnottún mozbuti sáte dóra foribo. Ek góror maze bóle háñtto fut asé, baf loiddó añctho zon. Hozon óibo baf loiddó? Añctho zon. Bafe ek din fuaindóre dhahai hoódde, "Yá, tuáñra bekkúnottún hailla binna mor fua tikkán hame zaa foribo." Zurot diyó aijja bekkún yá taiyar. Góttu beçi ainde hoiyé bálla, aijja górot aile zuri no fariba, gúm zai no fariba. Molore mojlisot zaile ekkore zuri aiba 2 gónta. En hoiyé bálla. Bekkúne zuri lor wa. Mosjidot te gasot to aide, zuri no aide. Hospitalor wa hásir amma daran diye ba. Bazi, o bazi, en hospital no, añí daktor no. Añí moloi ere zura no foribo. Raitore ziyata rakíte ói onora zuri zuri ziyata rakódde niki ze? Bafe háñtto futore dhahai aró hoódde, "Yá, tuáñrattún añár fúañti binna ekkán hame zaa foribo. Zare ziyán loito ói tattú yían lowa foribo, zare zeén goittó yían gora foribo. Honikka añár oralor hélaf gorí no fariba." Fuainde hoódde, "Baba, thík asé, tui ebbe zeén hoó eén colibi." Ek báiyoré hoódde tui keris lobi, arek báiyoré hoódde tui uggwá átiyar lois, arek báiyoré hoódde tui rosi lois, arek zone hoódde tui bar lois, arek zone hoódde tui ekkán suri lois, endilla endilla háñt zonoré háñttan sis loito hoiyé. Binna sóore fuain bekkúne bafor hotá dóri aró bafor fúañti binna sóore bekkún neeli. Bafe zikká dar ikká dar di dar di ek bole murar maze goille ói. Mura ibar maze uggwá bole handa loi, uggwá zat fuinna mikká gas asé, gas ibar maze uggwá jinnat táke. Íte bole manúic mari mari aró maiyafuain mari cúna hári lor, kimoti longi finile morotfuaindóre mari hári lor. Maincór don doulot ókkol hári loi zai loi zai, murar handar bútore gat uggwá kuri bekkúnore tal maijjé. Hone maijjé de bái? Jinnati. Ela fuaindóre loi zai jinnati tare dóitto giyé de, hone giyé de bái? Bafe. Insane jinnat loi faribo no bái? Kene faribo? Jinnat hodin dahá no za, insan hottún jinnat loi mukabela goribar hono cokti nai. Kintu bafe háñtto futore hoiyé de tuáñrare, mui zeén zeén hoóm tuáñrattún eén eén gora foribo. En hoi baade bekkún binna zai aró foóñice goi. Bafe zai aró gasor ek dhákottún ekzon ekzon, tará gas ibáre giri felaiyé. Hátiyar ola gasor uore hátiyar dóri roiyé. Giris ola giris hanot loiyé, sel ola sel nal gorí roiyé. Rosi ola fan buaiyé, bar ola bar hanot loi tiyai roiyé. Jinnat óite hoódde aziya mottún basibar honó surot nai. Itará more ena dóitto aiccé de. Ehón mamela keén óibo buli hoi ite, itará zettót maze bafe zeén oral der bekkúne bafor hotá manibálla toiyar ói zaibo, ettefakor sáte ham gore. Jinnati tar tikka gasottú lami, insán ibár foótot zai uñúte foijjé goi, "Ó bazi, ebbe yián tó zaimmoi né, tui ekká more ar kessú no goris na, more ekká zaibálla mouka des na." Bafe hoódde toré aijja zaibar dibar honó bottu surot nai. E fuañttu ainnóm de toré sa sa kuri aró bar goríballa. Ar hoódde bái, no buzón niki hotá? Jinnatore, "Ó bazi, toré tui ekká more sa sa no goris né. Tui ebbe zeçé zaito hoó zeçé zaimboi, Toré mui aró 19 din folana, ogator mazé gat furaiya, cúnar dotti moti sáman ókkol asé, bekkún tui loi goi. Ita asóle giyé de híinolla, ite mani boiddo mikká manúic óibo, ite giyan tiyan zane de óibo. Subscribe goró, Waz Verify denore, endilla kimoti video mui mikká yo loi fari. E fara yíanor mazé no tábi buli yíanottún arekkán zagat tábi buli. Jinnati te itará baf fut háte de mette bak di giyaró. Aijja ettór bolana jinnat foijjonto itarar muúntu selentar ói giyói, ói giyói no bái. Kiyór zoriya? No buzón ni ki hotá? Ettefakor zoriya. Aijja añára musolman zodi añára bekkún ettefak óitam buli, añára zominor mazé 13 lak, 15 lak sóinno óileyo, lune zoliyo, zodi añára bekkún buna bani, fiyara dilla dola bani táitam, itara baf fut añctó zon óil, bekkún zodi bafor hotá manibálla toiyar óitam, murobbir hotá manibálla toiyar óitam, aijja zominor mazé añárare jinnat for jinnat te zulum gorí no faitto. Ite zetún mal dolot ókkol añárattún fari loi zamaicce, bekkún añára hámaka di zon goitto niya. Goitto no bái. Itara baf fut háte zone di zon gore. Elaiyó zodi añára zomin yíanor mazé ettefak ói giyói de óile, añára bekkún ek suluk ói giyói de óile, añára bekkún bái bái ói giyói de óile, somajor tan felai di de óile, duccír zodi tan felai di de óile, farar tan felai di de óile, bule musolman zodi bekkún ek guna gorí zibon gorí de óile, Allar zate pake zomin yíanor mazé añára abar noiya zindegi goríballa toufik no dibo né? Óbe añára zomin yíanor mazé táiballa arzu gorí, kintu táiballa rasta no fai. Añára tore bekuf kom asé né to bái? Ó bái, añárar uore beci boro zulum soler ehón. Añárattún ehón keéngeén gora foredde ehón, hon torika loi sola foredde ehón, rasta loi sola foredde. Jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame sahabaye keramor zettót mazé duniyar kafer ókkole tuáñrare saf gorí sairátun gili felaibálla mocuwara goríbo. Ekzone ekzonore zettót mazé dawot dibo, ei pegambore sahabaye keram ókkol hoiye. Ettór mazé pegambore hoór, "ومن قلة نحن يومئذ." Ya Rosulullah, taim ibár mazé añára musolman beci hom óiyon niki, musolman beci hom óiyon niki? Mone hoó bái, sahabaye keram ókkol. Jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formaiyé, "بل أنتم يومئذ كثير." Taim ibár mazé tuáñra musolman ettór beci óiba. "ولكن غثاء كغثاء السيل." Añára bóle ze doriyar sáta dóilla óiyum musolman. Kene zuare mari ikká loi zaibo, kene farai mari ikká anibo añárare. Sahabaye keram ókkole fusár, "Ya Rosulullah, añára taim ibár mazé doijjar fanar dóilla ke ói zargói, doijjar sátar dóilla ke ói zargói." Ettór mazé pegambore hoódde, "Ó musolman ókkol, tuáñrattún Allar rastar mazé jan diya to mal diya beci boro óibo ya. Allar rastat zai hátiyar kini ar ói jihad gora bóle añárattún beci boro." Óbe boro óiye ki no? Musolmanor dec marir, kintu musolman keén goille zominor mazé cánti fai, añára ham yián no gorí. Allar zate pake ze torika loi musolmane cánti fa, ham yián beggúnore goríballa toufik dan gorouk. Incállah gorí fariyum né de? Taim aiyé foóñiccé goi. Ehón bái muúmikká ozon baade ar honó surot nai. Asé né bái? Asé né bái, zuan ókkol no kiyá mator? Aijjó maiyafuain loi mobile gerar mazé taim fei diba né? Aijjó nizor bibi, ó cúndor bibi, tore biya goijjám, keén goijjum ma? Keén hoó na, taim fei diba né? Beçiyain hodin bóle gari sit, gari sit hoile buzó na ze? Onora aijja hotá beci hom buzó. Onorare asólot toru toru luri fiçai, norom gori fiçai. Ibá lurir fatiya hoi, ere nam diyé manúic ibá kobor mazé zindigi bór guná zat táibo. Ibá hon bekube diyé hon lurir fatiya. Tara baf tare tara luri fiça mane na dóribo. Kite noóile adá mori óibo, yar agottún adá mizzi accíl. Fatiya beci to diyé niki ó bái wa. Moloi zagói uggwá, háti, háti bóle moloi no óibo, saiyó mizzi. Ó bái ki? Heza marar mazé ere dourano accíl. Dui sair jamat fori ar bana fatiya beci to diyé. Háti, háti ó bái, ene háiye de. Ratiya bole dóra man nette de re, tiáñra ebbe na gottó bata arab de de ói no mane. En uggwá zomana guzori gil goi, duniya gorib accíl. Íte noiya mikká misjid óibo, tar babar mazé tar maye tare luri biça goru gucco di hábai no fare goi. Íte fatiya ibá lurir fatiya hoi nam diyo bái. Ibár mazé gom geza aito óiye, luri biça aito óiye de no. Luri biça goru gucco aile ói ebadot goitto mone hoó né? No kiyá mato? Gorom gorom háile ó bái, norom bicán tuaito mone no hoó. Tui lurir fatiya bole, Allahu Akbar, in bekkún goru zogaraiyó de daittam, luri biça banaiyó de daittam. Allar nobir zomanar mazé, Allar nobi honodin luri biça banai háiye de nai, honodin goru gucco loi de, ere goru zogara foroz buli. In agor mistiri ókkole goijjíl de ham. Onora añára mosola boyan gorí dir. Fatiya iínor mazé luri biça banonnan zoruri buzon, goru gucco lonnan zoruri buzon, iín bedator bútore. Yar agor mistiri dour sollil, ehón moloir dour. Ó bái, doloin giyé goi de thaimor mazé mecin aiyé foóñiccé goi, doloille dán dóri taré bekkún no hoibo. Helicopter mazé cútol di bandi faribó né? Ó kiyá mato? Helicopter mazé cútol di bandi fare? Tó añára helicopter mazé cútol di bandi de zomana rakí diyo de. Helicopter zodi furuza ekkán ekkán loitte de óile, 10 lombor nat loi ar hoci diya no foribo né? Kiyá duniya torki óiye de. Ehón ó bái luri biça goru gucco di háibar thaim né? Háiyaró bekkún dulette fora ba, agiyola kessú ikká duler, kessú duler. Ere waz hare goittám? Ó bái, zomana ibá mistiri no accíl de. Hotá buzí faron né de? Mistirir báiye etó fatiya aiyé de bicí asé hoódde. Ek góror mazé fara biri bole uggwá mistiri accíl de. Oinno farattún mistiri battún suwab bori fatiya loi zaito. Iín horiyar harbar de hoi no fari, ó bái, hare hoitam dukkór hotá. E bedaitta rosom aijjó rakí dibi. Iín onorare luri biça banonnan foroz óile, goru gucco lonnan foroz óile onorare hone hoiye? Allar nobiye hoódde tin ibár mazé ratiya ebadot gorí faro de héndilla geza hoó. Ela añára háitti luri biça goru gucco ratiya gúm zani aiyé fán. Ledila ar gúmottu uiththé mone hoibo né, wá, hozur to zur hoór gúmottu uçí bade uiththé age na, fojor no de, no gorí. Bái bole ettefak nai. Sóro báiye hoódde, aijja fodda nai. Aijja goru zogaraiyé, fonar mazé gucco loi fatiya gora hoódde funa zar. Thík asé. Ítarar mazé buijjáttur buri norom óiye, buri ítarar mazé Kuran foribálla mistiri dahái. Ki dahái re bái? Mistiri dahái. Mosjidor mazé nomaz foitto aiccé. Buro óiwa suke hom beker kurta gat de mistiri boli de aiccé. Loi zai baade góror mazé buri ítarar mazé Kuran fora di. Ela Kuran forótte hondilla bole bana de. Auzu billahi minas shaitani, burir foitane. Ki forótte bái? Kuran forótte auzu billahi minas shaitani, burir foitane. Mui no zanom botta zane. Botta óde handa handa gusto tane, to buijja more tane. Óde no buzón niki de hotá? Ó bazi, nizore te kual hái dibi bái. Ó bazi, ó, gam mazé tesani yó, Rohingya hoóde ibá ek lombor gailla no yó, dui lombor kerang gailla no yó. Rohingyar demak beci hotara demak. Ítara bole elóm sára hókumot gorí fare, bút sára lorai goittó fare, dol fari fare, ar honó koume no fare bole. Añára hé koumor nosol loni za bái, aijja ken añára duniyar kafer ókkolore dhoraiyum. Allar mazé formar, "Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin." Ó mor banda ókkol, tuáñra zodi mor uore iman ainno de óile, tuáñrattún duniyar kafer ókkolore dhoraiyó no foribo, telfadura banaiyó no foribo. Wa antumul a'launa, tuáñra sob biccólla uore uore táiba. In kuntum mu'minin, tuáñra zodi imandar musolman boinno de óile, añára bekkún musolman boni zo bái. Añárattú abar tará dhora foribo niki bái, tará añára dhoraibo de. Ek zomanar mazé musolman ókkole test óiye, aijja bole añára test ditam bole gor. Iín noiya harbar, ehóno funa za. Bái o muhtaram buzurg dustó, zominor maze zeto añára dóraiyum, heto añárare loraibó, no dóraiyum, dóra no foribó. Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame mosjide Banu Muawiyar maze bole dui rakat nomaz fori baade salam firai baade Allar dorbaror maze tinnán dua gorer, ummot Allah, hoán dua? Tinnán dua goredde, foila cóttor dua goredde, "Ó Hóda, tui mor ummotore kiyamot foijjonto aibo de mor musolman ummotore kahár sali diyaró tui hótom no goris." Rat hódi bari zar hotár maze, rat diyaró kahár sali diyaró hótom no goris. Lomboror maze dua goredde, "Ó Hóda, tui mor koumor uore gairi koum musallot gori aró mor koumore furai no dilas. Mor ummotor uore gairi koum musallot gori aró mor ummotore furai no dilas." Allah taala di tuáñr dua tini ar kobul gori dilaiyó. Tin lomboror maze dua goredde, "Ó Hóda, tui mor ummotor afosor dormiyanor maze hána jongi, ek báiye ek báire aró hoijja fosad haçahaçi maramari gori no dis." Allah hoódde foila duniyar kobul goijjé, Allah sorgan ki no gorim mui, kobul no gorim. Tóile Allar zate pake Rosulor dua kobul goijjé, Allah ono añárare gairi koum musallot gori ono halak goribo no bái. Ek fen ek fen azi bozo bái. Ó bái, itara zetara añárare aziya dómki di háile, dómki háitte. Muckáillare faní dómki de añára no bái. Añára sóra hañsura zikar dite añárare. Itara loi añára zodi mukabela ó, fen gori gori azi bole, incállah, beci bar dóra no gori. Añára bái Rohingya zati, Rohingyar demak bole beci hótara demak, elóm sára hókumot gori fare. Ó bái Rohingya, entu zaibar icca maze ó bái, nakolor fure eri diyaró ne Saudi Arob giyói. Ite ore Saudi Arobor hókumotottún telefonor internetor lain fún gori mari dite hoi faro na? Hoi no faro naki de? Japanor bole ze raza koi miting gorer. Miting goredde re corot diye de, ar miting hánar maze duniyar fottí koum goli faribo, Rohingya goli no faribo. Hone goli no faribo de? Rohingya. Ere bole Rohingya uggwá oinno koumor sokol dóri aró mitingot goillói. Goli baade hoódde raza iyala duar tuar bon gori félaiye, ar honikka goli no fare bái. Ere hono Rohingya asé né? Óde nai. Óde miting cúru goijjé. Óde zominor maze en uggwá gas asé de, gas ibar fata zodi kulot forile foóir bonibo, foóirot bonile foóir yián kul boni zaibo. Ki forile bolo bái? Gasor fata, en uggwá gas asé de, gas ibar zodi fata kulot forile foóir bonibo, foóirot forile kul bonibo. Moójud uggwá diyai hoódde, ó bacá sáb, fata iba zodi forile tatikka boiyare di falda gori dilai, ek falda kulot foijje, ar ek falda foóirot foijje, ar ek óibo. Hotá no buzón ni ko bái juwan ókkol? Ó bái, en juwan ókkol, tuáñra dilla juwan ókkole feleng banadde, tuáñra dilla juwan ókkole hátiyar banadde, tuáñra dilla juwan ókkole Angeresore mari aró Afganottún dabai diye, Erakottún dabai diye. Ehón Erak abar Sunnir átor maze kobza foóñisse. Goto fóru hóboror maze hoódde, internetor maze diye, hóborot diye, cenelot diye, Bogdad ziyán rajdán asé, híyan bóle Sunnittún, añárar dilla asé tarattún, Ciyattún hári loiti ar bóle 150 kilomitar asé. Erakor telor gua asé de zura, tunnone musolman bái buccá ken goror fua, Erakottún juddó gorí loilo re telor fua. Amerika Erakor telor fua zedin dekílo, sedin lota Erakolla noiya belani kulilo. Aró te Kuwaitore niderailo dui fua. Erakottún juddó gorí loilo re telor fua. Era telor fua hará to hoi faro né? Goto fóru Saddanor ziyán abai woton accíl telor fua Sunni ókkolor átot giyé, foron alhamdulillah. No foron niki, onorattú kúci no lage niki? Aziya ze Erak musolmanottú Sunnittú gil goi, aziya Ciya ókkole Erak yián di félar. Loud speaker or maze bóle, Sunni ókkole Saddanor abai wotonor maze elan gore, honikkottún lorai goitto boltai lorai goro gai, noóile rasta kúli diya giyé, neli zogoi. Reportare boyan gorédde ze, óde Ciya ókkolor military Hóde, háttun terottún kuli pabini káp mini ar hátiyar golar naran mari diyé, rasta tún eri zargói. Ó bái, musolman loi mukabalat faribó né? Musolmanor damat beci hótara, héçe bútore Rohingyar damat beci hótara. Fissá zai aró muúnnikka ózibo de, fá fal dite hoikká za fore, fissá za fore. Duniyar kafere hoódde musolmane kenenger fuda hoódde fissá zar. Fissá zar de na bái, fissá zar bol loiccé bái. Fá fal dite hoikká za fore, fissá zar. Ó bái, sual ki goijjé de? Gassor fata íba zodi foribecor mazé di falda ói gilói, ek falda kulot forile, ar ek falda fanit forile, ake nebo. Razai hoódde mitin cec, íba Rohingya óibo. E sual goríballa Rohingya baade honibottún demake no dibo. Ó bái, añára héndilla Rohingya né de, aijja añára شیر کی اولاد ہو تو، گیدڑوں کی زندگی، زندہ رہنے سے مرنا بہتر، اس طرح کی زندگی۔ Subscribe goro, حکومت ہوئی ہماری، الو بنی رہی ہم، یا فتح ہوئی ہماری، بھوکے مرے رہے ہم۔ Aijja añára ullu boni giyói, ullu tulla añára babi babi roi añára ken babi ó, duniyar mazé Rohingya boni bai decor sáth táko. Aijja añára nattefakir zoriya Allah añárare nasaicca banai ki no banai bái? Ó bái, bekkúnottú mora foribó né? No foribó né ki mora? Ó bái, no mori táibar manúic na tulo sai. Nosiya tular. Tó onora mora foribó de zani baade, házor mora moribálla kiyé toiyar de no, bekkún beházor mora moribálla toiyar. Bura buri hoódde, burire zaitum hoóre. Foicca gún hoódde, aijjó uggwá biya no gorón. Ar foicca gún hoódde, fuain keén goribo? Hoór ki no hoór bái? Beçiye hodin bóle garir sit, onek Teknafottún bas gari tuli aró cóorot zaito zot mazé. Teknafottún uiththó bata onor ekkán tikit diye. 250 tiya bil diye aró tikit boi giyói. Cóorot zai hono, one lami baiccá tikit tiyanor fúañti fúañti cíço hono hári loi zai faribá né? Ya, subscribe goro, tikit tiyan hoddúr diye de. Muúmikká yó endilla kimoti kimoti video Allah bibi diye zare zeddúr hayat diye, eddúr hayatolla. One bibi íba sibi dóilleyó moribá. Bibi íba no táileyó moribá de, aziya bou félai, fuain félai aró aziya nizor zanottú maloré kurban goríballa honikka toiyar no ói, Allah juwan ókkolore buzíballa toufik dan gorouk. Ó bái, tuáñra tuilla juwan ókkole super takotwar biyuc banai dilai, Afganistanor zominottú super takotwar ttu neeli zo, buijjó né bái? Erakottú neeli zo, buijjó, hone buijjó de bái? Onor tuilla, tuilla juwane, onor dai juwan aziya, miss call mari mari aró wrong number hoi hoi aró time fura dilai. Allah buzíballa toufik dan. Ó bái, cúnno tonno hontú sole? Onora hoibo de, añára hoibo de, onora murubbi ókkol hoibo. Hontú sole hoibo de onora? Faárottú sole no, honi, onora honi ke hayator maze? Cúnno tonno hontú sole de? Faárottú sole, faárottú sole de ghotona ekkán fúni mane de. Faárottú hottar gan but solle de ekkán ghotona de. Incállah fúni undura ni de. Ebadot goribar time zuwa. Ere, itarár maze ekkán uggwá uggwá maze dostor bondi accíl, yar age ekkán waz dibálla zai, besan aró dhaiksil di no fare. Etolla taró acá gán fura fore, arekta hotún gorí azi. Hotún gorí baade ijtimai dua goríyum, baade bekkún ebadotor maze lagi zaiyum, incállah sinta gora no foribo. Khelafot Usmaniyar hát lombor juwan fua. Boyos óiye de 21 bosór, nam óiye de Sultan Muhammad Fateh rahmatullah alai. Ki nam óiye de bái? Sultan Muhammad Fateh rahmatullah alai. Boyos hoto din óiye? 21 bosór. Nizor bafor dinna hókumotor legam honikke sóli bela maze nai. Sultan Muhammad Fateh rahmatullah alai tún hókumotor legam bóle átot loi dila foijjé. Loi baade Sultan Muhammad Fateh rahmatullah alai 10,000 lockor ókkol loi, fottekkán beça loi, foijja háñs loi, ere estok foijjonto gura gura fura ókkol turi aró Sultan Muhammad Fateh rahmatullah alai Kustantiniya bekkán zagar maze jihad goitto zar. Ki nam bái, dec amar nam? Kustantiniya bekkán dec. Ó bái, Kustantiniya hoó de dec yián bóle juwan. Tará ettún debalor gíra. Dui foror bole debal. Ek foror debal 10 fut. Ho fut abar hotá? 10 fut. Aturare bari mari, mizail mari, guli mari faraibálla onor surot nai. Or mikkattún faraibálla surot nai. Zeçáttun doriya boitte doriya sarar maze luwar bole zal di aró bon gorí félaiye. Hono bái Kustuntuniya óde decánor Kiristan ókkole, Yahud Nasara ókkole Hozorote Sultan Fateh Muhammod rahmatullah alaihi e beça sari aró ó zal diye de zalor maze aró bandi giyé goi, muúmmi kene no fare. 21 bosóijja fuar siringa hos no der. Robbul Alamin hoó de, ابتر ہو گیا میں حال میرا ناساز کا، کر میری امداد اللہ، وقت ہے امداد کا، او Allah. Ehón zalore farai de no farom. Otattún debal kira farai de no farom. Subscribe goró, waz beri fai dinore. Endilla kimoti waz ó gaira, muúmikká yó lot faito mone hoó de óile, incállah biiznillah. 1.5 mac foijjonto bade aró Sultan Muhammod Fateh rahmatullah alaihi arek din lockor ókkolore, juwan ókkolore di dila. Ó juwan ókkol, lockor ókkol, zal diye de yián tuáñra far asé de. Kustuntuniyar 15ta foijjonto e 10 mailla far tuilla fila fila goi, farare fila cúru goró goi. Far tuilla fila aró fotta fotta goró ókkol firo goi. Firi bade far tuilla maze biso goi. Fotta fotta ati ókkol ani aró fura ani sóro tuli di. E gorom maze sóro tuli di uthale Sultan Muhammod Fateh rahmatullah alaihi futbole thana cúru gori diya. Musra to bái. Ar ho maila bái far? 10 mailla far. Bái o muhtaram buzurg dosto, Sultan Muhammod Fateh rahmatullah alaihi ibar lockor ore tani aró bole hoittor gan bout far tuillattún solai. Tani tani bole 10 mail far ore tani loi zai Kustuntuniyar bondor maze félai di bilaiye. Kustantuniyattú daházar lait ókkol dórai diyé, ges ókkol dórai diyé. Eçé honó zoitto enne bóli hoi, Yahud Nasara ókkol dórai goi. Kustantuniyar bondoror maze hóittor gana gura gura jaház ókkol dórai di baade Sultan Muhammod Fateh rahmatullah alaihi Kustantuniyar bondoror maze botta uggwá bóle luwar bóle biris bani félaiye. Kiyór biris óibo? Simentor biris bani, luwar biris bani aró Sultan Muhammod Fateh rahmatullah alaihi e zomanar maze minjim ikko diba, kufi diba. Matti matti bóle Kustantuniyar debal ekkán báñgi, e debalottú bóle 50 zon foijjonto mujahid ókkol bar gorai di. Ítara mukabela gorí aró 55 zon cóhid ói giyói. Aró fañs zon aró zettót maze doroza kúli dibe naki, 10,000 fouj ókkol naraye takbir di aró, ó Kustantuniyar kafir ókkol haçi haçi aró goler goi. Ó bái, no hottú goille de ó bái. Zulkarnainor sáte pake fárot sola. Sultan Muhammod Fateh rahmatullah alaihi e Kustantuniyar ziyán Aya Sofiya ekkán girja asé. E girjanar maze foóñsibar agottún, ek din agottún loskor ókkol elan gorer, mor fouj ókkol, incállah, itaina zuhuror nomaz, jumar nomaz, Allar zate pake forabe, Aya Sofiyar maze ero foijjum boi. Pura dua elan gorer de, leidar hotá maine. Maine ki no mano bái? Ó bole Sultan Muhammod Fateh rahmatullah alaihi jumar nomazor thaim óibar agottún Aya Sofiya óde zaga yíanot foóñsi goi. Aya Sofiyar maze giyé de ottór maze bóle, Kiristan Allar mela báin ókkol, juwan ókkol, bura ókkol, bekkún bóle Aya Sofiyar dóri thaike roiyé. Sultan Muhammod Fateh rahmatullah alaihi lorair kabel óile bekkúnore kotol gorí, maiyafuain gunore bandi banai, morotfuain gun gulam banai félaiye. Sóti Usmani Dottiba Pakistanor ek lombor alem, sare walo ek lombor alem, Hozrote Moulana Toki Usmani rahmatullah alaihi. Ibá duniyar maze aijjó asé, sare walo ek lombor alem. Ibá duniyaré sair goijjé, Kuriyar foijjonto sair goijjé. Hozorote Moulana Toki Usmani sáb, Subscribe goró, like goró, endilla kimoti alim ulama, waz nasihat, muúmikká ekdin more nizor biwire ratiya milap goriba de. Inna tore sagir koinotol hote, ó mo sagir koinotol. Aijja ratiya aile ar bibi loi, giristi goijjí, milap goijjí, ar aijja bibir beçar maze uggwá nutfa forar báiye. Ibá zodi maiya bótore, tare duniyar maze uggwá buzurg maiya óibo. Zodi morot bótore, tare worldor ek lombor alem óibo. Ó zodi honno óibo, Hozorote Moulana Toki Usmani rahmatullah alaihi, zibá LLB gorí zibáre doctor buli hoó. Ibá bóle Kustun duniyaré sair goittó giyé de tamma laibe formatte. Hozorote Sultan Muhammad Fateh rahmatullah alaihi tuk mari aró tebal báñgil de tebal aijjó báñgi asé. Allar zate pake nicani yián aijjó de baki raikké. Ó nari bilor zominor musolman, hor hora bátor dóra tuilla, bái bátor tuilla dóra dóra ói giyé. Endilla zodi dóra dóra tó óile zominor maze honodin kamiyab ói no faijjum. Kabor óile zurum gorat táibo. Etolla Allar zate pake añára beggúnore etteba goríbolla toufik dan gorouk. Musolmanor jamaat ol, janabe Rosule Karim sallallahu alaihi wasallamor hayator zamanat sone 3 hijrir maze Gozwaye Uhud hoóre uggwá lorai óiye. Rosul Makkattú Modina zaiyóre dui lombor boro lorai óilde Gozwaye Uhud. Yar baade uggwá lorai zibáre Gozwaye Khandaq buli hoó. Modinar sairó dawar kafir ókkol beggún toiyar ói Rosulor, Rosulor sahabi ókkolore duniyattún furai félaibolla tarare ekdom mane program bani félaiye. Hon tará ó bái? Tamam duniyar kafir ókkol beggún dol ói giyé goi. Rosulore duniyattún hótom goríbolla, Modinar maiyafuain ókkol dóngco goríbolla, Modinar maze morotfuain ókkol kotol goríbolla, Modinare hári loibolla, kafir ókkol dec goráibolla. Etún maze Allar nobi janabe Rosule Karim sallallahu alaihi wasallame sahabaye keram ókkol beggún dahái Mosjide Nobowir bútore mocuwara gora cúru goijjé. Ó sahabaye keramor jamaat, ehón niki Modinattú lorai goille beci behétor óibo, niki Modinattú bair gorí lorai goille beci behétor óibo? Bout zone bout dilla mocuwara goijjé, ere bútore Hozrote Salman Farisi rodiyallahu taala anhu uggwá sahaba accíl. Hozrote Salman Farisi Allar nobire mocuwara diyé, "Ya Rosulallah, Modinar bair gorí nelar nam behétor no óibo? Añárar Faresor maze endilla zodi lorai óito óile, añárar Faresor manúicore zat ókkol kuri kuri aró bodda bodda hóndok ókkol goittó. Ze hóndok kafir ókkole fare no fare ettór, ettór óde gór ókkol goittó." Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ottún mocuwara beci fosón agi goi. Sahabaye keram ókkol loi, Rosule fara kudal loi, lai ogaira loi, Modinar bair goróttun 3.5 mail zaga. Ze zagattun kafir ókkol aibar rasta, 3.5 mail hóndok kura cúru goijjé. Ho mail ó bái? 3.5 mail. Fataicca 12 gos, ennikka fataicca 12 wat, ennikka 12 wat. Baldai fare no fare ban, ennikka boille uri no fare ban. Janabe Rosule Karim sallallahu alaihi wasallame dormo yián sóiballah zominor maze, feçor maze bát no de, sukore gum no de. يا من لم يشبع من خبز الشعير، يا من اختار الحصير على السرير، يا من لم ينم الليل كله من عذاب ربه السعير. Ó baf, Hozrote Fatema, ó baf, zibonor maze honodin tui sukore gum no dos, sukore bát no dos. Ó bái, ehón bátor maze janabe Rosule Karim sallallahu alaihi wasallame tara goijjil ottór maze pegambor ottún sahabaye keram ókkole feçor maze bát fai mille no niya. Aijjó duk gín añárattú aiccé no bái. Etún duk gorí bade yó, etún duk fai bade yó, musolman ókkol, sahabaye keram ókkol dóra dóra noil, nafte bak noil. Etún Allar zate pake sahabaye keram ókkolore 100 zonor hánare 100 zonor hábaiye. Gozwaye Hóndokor moukar maze Rosul feçor maze fattór bainne diyan Hozrot Jabere nizor bibire zai hoiye de, "Ai mora doijja bibi, Allar nobi janabe Rosule Karim sallallahu alaihi wasallam aijja feçor maze fattór bainne diye, góror maze kule sahabaye keram ókkolore hána hábaibolla añárattún honó ekkán hasti nai. Góror maze to Kuran ikká to fola siba gorai. Fura gorí ata sin bagai aró Rosulore dawot dile dom no óibo niya. Hone mocuwara gore to bái? Hozorote Jabere nizor bibi loi mocuwara gore. Mocuwara miya bibi tuni bele mocuwara gorí baade, jonabe Rosule Karim sallallahu alaihi wasallam ore Hozorote Jabere aste gorí hoódde, "Ya Rosulallah, onolla uggwá góror maze Kuran ikká uggwá dui sair ekká sóra sili baza gora giyé. Tura gorí ata sin loi ruti bana zon ekká meherbani gorí górot táile di dure dure." En hoi amar to jonabe Rosule Karim sallallahu alaihi wasallam e moidane Hóndok or maze edún sahabaye keram ókkol aicce, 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 bekkúnore dhaka cúru goijjé. Moidane Hóndok ot zai Montura kore nobire feçot fattór baindil Jabere deker, Jabere hoór Rosulore hána hábaito, Rosule hoór ekkánare 10 zone háito. Moidane Hóndok ot zai Montura kore nobire feçot fattór baindil Jabere deker, Jabere hoór Rosulore hána hábaito, Rosule hoór ekkánare 10 zone háito. Jabere to aste gorí Rosulore deháilo, Rosulullah sahabaye keram bekkún ailo. Jabere to cormai cormai górot gilo, nizor bibi hána ranzan bekkún kuccailo. Moidane Hóndok ot zai Montura kore nobire feçot fattór baindil Jabere deker, Jabere hoór Rosulore hána hábaito, Rosule hoór ekkánare 10 zone háito. Ó musolmanor jamaat ókkol, aijja sahabaye keram ókkole nobir hotá mainnil tolla, sahabaye keram ettefak accíl tolla, sahabaye keram ókkole nize Rosulor torof buzóinna no accíl tolla, aijja Allar zate pake sahabaye keram ókkolore fañs zone hábare hánare 500 zone háballa Allar zate pake toufik diya, thík ki no de? Elai añára musolman bárat, añára zodi bekkún tiyara tolla funa bani roi de óile, añára zodi bekkún tola bani táki de óile, Allar zate pake zomin iyanor maze añárare 24 ghonta kafer ókkolor zulumottún basaibo ya, basaibo na bái? No basaibo de? Ó bái, guri guri haim zodi ekkán óile baic zodi uggwá óile báñti asé, doicco bacóre zodi buna bani laibar bani faribo né? Gór se baic gonar maze hom óileyo, elaiyo añára musolman zodi gonar maze hom óileyo, zodi buna bani táile kafer ókkolore dóngco gorí faribo né bái? Kiyá? Ó bái, bekkúne mojlisor maze wada goródde né? Ettefak táiba de yián, onora na ettefak ki no óiba de yián, tana tani, mohóllar tana tani, guccí tana tani, hándanor tana tani, faijja tana tani, félai di félaiyo. Añára zodi bekkúne ettefakor sáte soli de óile, duniyar boddin ókkole añárare kiccú gorí no fare. Faribo né bái? Tóile bái, ettefak táile niki gom óibo, niki na ettefak óile beci gom óibo, niki fottí zone ekkán ekkán alok alok buzóiya boni, añára beci buzóiya de ehón, beci buzóiya añára. Murobbiye zodi ekkán ham goríle, íba to afik gani añárar maze zodi ekkán zodi hotá kosuri óile añára yián maf no di de añára, endilla asé. Gair komor bái, boro bái hássin, cóño guno no deher. Deher no bái. Cóño bái honodin borore beizzoti goijjé asé né, tui kiyá hoór, añára kiyá no bái, hono hoiba asé né? Zar zar tobka tare tare diye, zar zar izzot tare tare buna bani roiye. Aijja ettefak zen añára musolmanottú lab óito, yián duniyar boddin ókkol óiye tara kamiyab ói zargói, añára nakamiyab ói zargói. Allar zate pake añára beggúnore ettefak óibolla toufik dan gorouk. Ói de mutabek beggúnore amol goríbolla toufik douk. 11 bazer goi, ami hoittún, وما علينا إلا البلاغ، وآخر دعوانا الحمد لله. Tin mottakka durud corif fori, اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. والحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. اللهم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته يا أرحم الراحمين، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. Ó Allah, añára gunágar, botkar, zinakar Allah. Aijja boro raitor din tor Kuran tarif gorá, ó Allah. Tor dorbarot maf tui añára bekkúnor guná maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar ma bafor guná maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar dada dadir guná maf gorí de Allah. Dadir guná maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar hóor hóorir guná maf gorí de Allah. Añárar gana goiccé guná maf gorí de Allah. Añárar guná maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar guná maf gorí de Allah. Añárar guná maf gorí de Allah. Añárar guná maf gorí de Allah. Tamam gana goiccé bekkúnor guná maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar ustad bekkúnor guná maf gorí de Allah. Ó Allah, fuainor guná maf gorí de Allah. Cagiror guná maf gorí de Allah. Ó Rabbul Alamin, Ahkamul Hakimin, Amirul Mu'minin, bekkúnor guná maf gorí de Allah. Ó Allah, bekkúnor torfóttun mui tor dorbarot mane Allah. Ó Allah, mui tor wasta buli mui gunágar maf, añára bekkúnor guná maf gorí de Allah. Ó Allah, goijjí de gunáttun añára toba goríbolla toufik de Allah. Ó Allah, goijjí de guná no goijjí mutolle wala añára rínottun basibolla toufik de Allah. Ó Allah, Arkanor maze Islamore bulu bala gorí de Allah. Arkanor maze Islamore bulu bala gorí de Allah. Bagir mara te kanai rora walla ekta gorí de Allah. Ó Allah, añárar gair koum mutollok gorí halak no goijjó Allah. Allah, añárar zibá fitin zulumor rasta ibáttun basibolla toufik de Allah. Allah, añárar eban morot bekkún rasta basibolla toufik de Allah. Ó Rabbul Alamin, itarar maze ze baba hade ze babar Allah, Kuran etra dibolla, gunáttun basibolla toufik de Allah. E babare alem bonibolla yó toufik de Allah. Ma babar nejator zoriya banaiyó Allah. Ya Allah, e wazor bodolote, hafez sabor bodolote Allah, tar góror maze khair borkot beci gorí de Allah. Ma babore kiyamotor maze suwali tasbih Allah toufik de Allah. Allah, e babar ma babar guná maf gorí de Allah, bhai guná maf gorí de Allah. Tar góror maze rizikore barakat gorí de Allah, jannat aisha gorí de Allah. Allah, musafir maze baf bhai tare tara musafir maze Aijja bala musibotottún mahfuz raikko Allah. Amar maze borkot diyo Allah, rizikore barakat gorí diyo Allah. Ó Moula Karim, ya Ahkamul Hakimin, sahebe dawotor Allah, waz gorí tara góror tamam jai makased hasana furan gorí diyo Allah. Akhiri bela tara bekkúnore Allah, mot masraf mare kalima nosib gorí mot goijjo Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه برحمتك يا أرحم الراحمين.